Bonjour les amis, nous voici arrivés à la dernière partie de notre coloriage de la page Écureuil dans Forêt enchantée de Johanna Basford. Alors maintenant je vais tenter quelque chose d'un petit peu expérimental. Je voudrais densifier le fond ici en ajoutant des feuilles floues à l'arrière. Et pour essayer de faire ça, je vais me fabriquer un pochoir avec une feuille de papier toute simple et que je vais utiliser pour appliquer du pastel tendre en forme de feuille sur le fond. Alors, je prends un coton-tige, je vais chercher la couleur directement sur mes pastels. Et avec ça, on va essayer voir ce que ça donne. Voilà, j'ai ajouté quelques feuilles floues à l'arrière. Je vais continuer comme ça avec différentes couleurs et quand je veux mettre une feuille jaune, je vais d'abord gommer avec ma gomme Derwent une partie plus foncée pour par exemple ajouter une feuille jaune, comme ceci. On a coupé nos cheveux, on a cintré nos chemises, on a posé nos valises en appart de banlieue. On a donné aux petits riens nos pantalons trop grands, ce qu'on perdait en chemin vu qu'on avait vu trop grand. On a vendu le scooter pour sa première polo. Il a rouillé le vélo dans un parc à conteneurs. Au premier cheveu blanc, on en a bu du blanc l'été en amoureux. On a acheté une maison, donc un chat et un chien pour occuper notre union en attendant les gamins. On a trouvé un bon job, on a acheté un costume. On a amassé de la thune en maudissant son boss. Nous on aimait bien la polo, mais il fallait plus de place. Et on a dit aux enfants de se taire à l'arrière. Quand ils hurlaient, maman, c'est encore loin la mer. Mais où sont donc nos cheveux quand les enfants nous disent qu'ils vont poser leur valise en appart de banlieue? Voilà qu'on regrette leurs fringues du bordant du panier, de leur chambre cradingue aujourd'hui trop rangée. On fait des chambres d'amis, mais les amis viennent pas. Et le vieux costume ne se déplie que quand quelqu'un s'en va. Ta-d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 a-
T'as beau pleurer, te ronger, ne plus sortir du canapé, t'as beau gémir, grossir, ne plus éteindre la télé, j'ai beau te dire, y'a pire, c'est les risques du métier, mais tu renifles mes chemises dès que j'ai le dos tourné. On est toujours sur le départ, tôt ou tard, ça fait partie du cadeau. On est toujours sur le départ, tôt ou tard, et moi je pars. Bientôt, tu t'endors encore sur l'album photo, tu tricotes. Sanglote, arrosée au porto. J'ai beau te dire, ben y'a pire, c'est les risques du boulot. Mais tu défais ma valise dès que je tourne le dos. On est toujours sur le départ, tôt ou tard, ça fait partie du cadeau. Oh, oh, oh. On est toujours sur le départ, tôt ou tard, et moi je pars. Bien. J'ai beau lui dire, y'a pire, c'est les risques de l'emploi. Et soudain, elle réalise et me détache les bras. On est toujours sur le départ, tôt ou tard, ça fait partie du cadeau. Oh, oh, oh. On est toujours sur le départ, tôt ou tard, et moi je pars. Bientôt, et le jardin serein, à l'abri des batailles, des cabanes de frangins, s'ennuie dans la grisaille. J'ai beau me dire, y'a pire, ça fait partie du bail. À l'heure de la majorité, adieu la maison familiale. On est toujours sur le départ, tôt ou tard, ça fait partie du cadeau. Oh, oh, oh. On est toujours sur le départ, tôt ou tard, et moi je pars. Ça fait partie du cadeau. Oh, oh, oh. On est toujours sur le départ, tôt ou tard, et moi je pars. Tant